សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះជាប់រវល់បន្តិចក្នុងការកែរូបភាពឲ្យគេអញ្ចឹងក៏អត់ធ្វើបានធ្វើវីដេអូហើយថ្ងៃនេះក៏ឆ្លៀតការ record ការកែរូបបងខ្ញុំរូបរងការមករោងហើយខ្ញុំកែពី3រូបបង្ហាញទៅកាន់អ្នកទាំងអស់គ្នាហើយរូបមានរូបភាពរោងការហ្នឹងគឺវារៀងលឿងអញ្ចឹងក៏ខ្ញុំគិតថាយកមកបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាបានដឹងពីការកែឬក៏ដូចជា setting ផងខ្ញុំដើម្បីឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាបានដឹងពីការកែរូបភាពរៀងលឿងបែបហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំយករូបពីរបីសន្លឹកយកមកដាក់បង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាតែម្ដងយករូបនេះមួយយករូបនេះមួយហើយខ្ញុំទាញចំក្រោមមកខ្ញុំយករូបនេះមួយទៀតខ្ញុំយកតែ3រូបហ្នឹងទេហើយខ្ញុំប្រើ color តែមួយក៏ដូចជា setting តែមួយដើម្បីបង្ហាញទៅកាន់អ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងណាអូខេអញ្ចឹងសូមចាំតិចខ្ញុំទាញនេះមកផុតសិនអូខេគេចាំ plate អូខេអញ្ចឹងក្នុងការកែរូបភាពផងខ្ញុំមួយនេះក៏ដូចជារូបភាពខាងក្រោមនេះដូចអ្នកទាំងអស់គ្នាបានឃើញហើយគឺវារៀងលឿងរៀងបែកលឿងអញ្ចឹងណាហើយវាពិបាកក្នុងការទាញក៏ដូចជាសម្រាប់បងប្អូនថ្មីថ្មីគឺគាត់អត់ដឹងថាត្រូវទាញរបៀបម៉េចដើម្បីឲ្យរូបភាពផងយើងវាប្រែមករៀងភ្លឺក៏ដូចជាពណ៌មើលទៅធម្មជាតិហើយភ្លឺស្អាតផងដែរអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំចាប់ផ្ដើមបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាក្នុងការទាញវាតែម្ដងមុនដំបូងខ្ញុំសូមទាញរូបនេះមុនហើយរូបនេះខ្ញុំអត់ទាន់ទាញទេចាំខ្ញុំយក setting ពីរូបនេះយកទៅដាក់ទៅលើរូបនេះដោយសារតែរូបមួយនេះគឺវារៀងនេះបន្តិចរៀងបែកផ្សែងបន្តិចដល់អ្នកទាំងអស់គ្នាមើលនៅលើវីដេអូប្រហែលជាមើលទៅវាអត់សូវបែកផ្សែងទេយើងមើលទៅវារៀងអត់សូវច្បាស់ដូចរូបដែលខ្ញុំមើលនៅខាងក្រៅអញ្ចឹងណារៀងបែកផ្សែងហើយខាងក្រោយរៀងភ្លឺខ្លាំងជាងសັບចិត្តផងយើងអញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំចង់កែបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាគឺរូបមួយនេះសិនអូខេអញ្ចឹងមុនដំបូងខ្ញុំទាញក្របរូបនឹងឲ្យត្រង់សិនមកអូខេក្របរូបនឹងឲ្យត្រង់ហើយអញ្ចឹងខ្ញុំចាប់ផ្ដើមបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នានៅក្នុង basic នេះហើយយើងមកមើលទី1គឺយើងមើលជាមួយនឹង temperature គឺ temperature ប៉ុនយើងឡើងដល់កម្រិត5300អញ្ចឹងយើងអាចទាញវាទម្លាក់មកបើសម្រាប់រូបភាពនេះរឿងលឿងយើងអាចទាញមិនសមសមទៅទៅតាមភ្នែកដែលយើងមើលឬក៏តាមកុំព្យូទ័រដែលយើងមើលអញ្ចឹងណាយើងទាញសមសមបែបហ្នឹងថាយើងយកកម្រិតណាអូខេឥឡូវខ្ញុំទាញមកខ្ញុំយកកម្រិត4200នេះអូខេហើយទីមនេះខ្ញុំយកត្រឹម10ហើយបើសិនជាខ្វះខាតអីខ្ញុំនឹងបកមកទាញជាមួយនឹង temperature នឹងបន្ថែមពេលយើងកែ color កែអីអញ្ចឹងណាអូខេបន្តមកទៀតយើងចូលទៅកាន់ setting ពន្លឺក៏ដូចជា setting shadow ឬក៏ dark contrast អីជាដើមអូខេអញ្ចឹងនៅក្នុង exposure គឺដំបូងគឺខ្ញុំមកទាញ exposure ទេអ្វីដែលខ្ញុំត្រូវទាញមុនគេនោះគឺ dark ខ្ញុំសូមទាញ dark នឹងឡើងអូខេខ្ញុំសូមទាញ dark នឹងឡើងខ្ញុំសូមទាញហើយខ្ញុំមើលទៅតាមកម្រិតនឹងកម្រិតរូបភាពផងខ្ញុំណាអូខេអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រហែលជាឆ្ងល់ហើយរូបភាពភ្លឺបែបហ្នឹងហើយបងឯងនៅតែទាញ dark ទៀតប៉ុន្តែមូលហេតុដែលខ្ញុំទាញ dark គឺខ្ញុំនឹងទាញអ្វីផ្សេងមួយទៀតដើម្បីឲ្យតម្លាក់ពន្លឺនឹងអញ្ចឹងណាអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំទាញ dark ឡើងបន្តិចទៀតអូខេខ្ញុំយកទៅត្រឹម70សិនអូខេបន្តមកទៀតបន្ទាប់ពីខ្ញុំទាញ dark ហើយខ្ញុំមកលេងជាមួយនឹង contrast ដើម្បីឲ្យភាពដិតឬក៏ភាពឡើងល្ងឹតផងយើងឲ្យវារៀងដិតជាងមុនអូខេខ្ញុំយក dark ហ្នឹងអឺសំទោសខ្ញុំយក contrast ហ្នឹងខ្ញុំយកវា18ឯទៅអូខេខ្ញុំយកត្រឹម18ហេបន្តមកខ្ញុំលេងជាមួយនឹង highlight ខ្ញុំចេញតម្លាក់ highlight ខ្ញុំតម្លាក់បន្តិចមកបើរូបភាពផងយើងនៅលើផ្ទៃមុខក៏ដូចជា background ផងយើងមិនសូវឆេះខ្លាំងអ្នកទាំងអស់គ្នាតម្លាក់មកល្មមៗទៅបានហើយអូ
คอันนี้ขยมทะเลตรมาเผยไฮไลท์ហើយសម្រាប់សាដូនេះដោយសារតែខ្ញុំលេងជាមួយដាងនេះដែលខ្ញុំលេងជាមួយដាងហ្នឹងខ្ញុំលេងវាឡើងហើយអញ្ចឹងសាដូខ្ញុំអត់លេងឡើងទៀតទេបើសិនជាយើងលេងដាងឡើងយើងលេងសាដូឡើងវាធ្វើឲ្យសក់ផងយើងវាទៅជាលក្ខណៈមិនខ្មៅវាទៅជាបែករៀងសសក៏ដូចជាស្កូវជាដើមអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំលេងតម្លាក់មកខ្ញុំតម្លាក់សាដូហ្នឹងខ្ញុំតម្លាក់វា20ជាងអីទៅយើងមើលទៅលើរូបភាពផងយើងណាកុំមើលកម្រិតលេខហើយកម្រិតលេខនេះអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចមើលទៅតាមរូបភាពបញ្ញុំកាយបែបនេះក៏បានឬក៏អ្នកទាំងអស់គ្នាទាញតម្លាក់ទៅតាមតិចនិចរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាក៏បានដែរអូខេអញ្ចឹងនេះខ្ញុំទាញតម្លាក់ត្រឹម28អូខេខ្ញុំទាញតម្លាក់ត្រឹម28បានហើយបន្តមកទៀតនៅកន្លែង highlight y នេះសំទោសនៅក្នុងកន្លែង Y នេះ Y ផងយើងក៏វាអត់សូវជាមានអីខ្លាំងដែរអញ្ចឹងខ្ញុំសូមតម្លាក់វា100តែម្ដងដើម្បីឲ្យ background ផងយើងក៏វារៀងល្ងឹតហើយវាបានបង្ហាញនៅ subject ផងយើងកាន់តែច្បាស់ជាងមុនផងដែរអូខេឃើញនេះ Y គឺកន្លែងអត់ឲ្យសសអញ្ចឹងខ្ញុំសូមតម្លាក់ Y អស់តែម្ដងអញ្ចឹងខ្ញុំតម្លាក់វា100អញ្ចឹងយើងទៅមើល before after រូបភាពផងយើងសិននេះអញ្ចឹងរូបភាព before ផងយើងរៀងលឿងហើយ after ផងយើងវារៀងធ្លាក់លឿងហើយដោយសារតែយើងធ្លាក់ជាមួយនឹង temperature អញ្ចឹងខ្ញុំសូមមក back មកវិញយករូបមួយវិញអូខេបន្តមកទៀតខ្ញុំទៅលេងជាមួយនឹង clarity ខ្ញុំយក10ទៅបូក10ទៅដើម្បីវារៀងបន្ថែមភាពដិតទៅលើរូបភាពផងយើងឲ្យមើលទៅរៀងថ្លាជាងមុនក៏ដូចជារៀងដិតជាងមុនដែរអូខេអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីខ្ញុំលេងជាមួយនឹង clarity ហើយខ្ញុំលេងជាមួយនឹង vibrant vibrant នេះខ្ញុំយកវា vibrant ខ្ញុំយកវា vibrant ខ្ញុំយកវា20អូខេត្រឹម20ទៅយើងមើលទៅលើរូបភាពផងយើងបើស្អីយើងអត់ស្អីចង់ឲ្យពណ៌នឹងដិតខ្លាំងយើងយកមកលម្អមកណាអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំយក20ហើយជាមួយនឹងនេះ Saturation ខ្ញុំយក5មកបានហើយវាដិតហើយអូខេខ្ញុំយក5ហើយបន្ទាប់មកយើងលេងជាមួយនឹងខើសនេះយើងសម្រាប់ខ្ញុំដៅ4ចំណុច L 5ចំណុចឡែននេះ1 Shadow ឡែននេះបលឺយើងឲ្យ Sponsor ឡែននេះ Highlightអញ្ចឹងខ្ញុំសូមទាញកន្លែងនេះឡើងកន្លែងអីគេខនត្រាស់យើងឡើងក៏ដូចជាកន្លែងដាក់ផងយើងយើងទាញកន្លែងនឹងឡើងហើយខ្ញុំតម្លាក់ shadow បន្តិចមកអូខេហើយខ្ញុំទាញកន្លែង exposure ឡើងខាងនេះអូខេបន្ទាប់មកខ្ញុំទាញតម្លាក់នេះបន្តិចតម្លាក់ y យើងបន្តិចអូខេអញ្ចឹងមើលទៅលើរូបភាពហ្នឹងមើលទៅវាដូចជារៀងក្រហមអូខេប៉ុណ្ណឹងសិនបន្តមកទៀតខ្ញុំចូលទៅកាន់ជាមួយនឹង detail សម្រាប់ detail នេះសម្រាប់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាបើអ្នកចូលចិត្តឲ្យរូបភាពហ្នឹងយើងថ្លាជាងមុនអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចតម្លើងវាបានប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងកែជាមួយសាច់ក៏ដូចជាកែជាមួយនឹង Adobe Photoshop ទៀតចាំយើងទៅចូលទៅតម្លើងជាមួយនឹង Adobe Photoshop ទៅវាកាន់តែល្អជាងដោយសារអីវាងាយស្រួលក្នុងការកែសាច់តែបើសិនអ្នកទាំងអស់គ្នាកែរូបភាពរោងការច្រើនច្រើននេះអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចតម្លើងវាបានបើសម្រាប់ខ្ញុំតម្លើងវា80កន្លែងហ្នឹងខ្ញុំយកសុំយកវា80ទៅដើម្បីរូបភាពរបស់ខ្ញុំមើលទៅរៀងថ្លាច្បាស់ជាងមុនអូខេបន្តមកទៀតខ្ញុំចូលទៅកាន់នេះ color mixer នៅក្នុង color mixer នេះសម្រាប់ខ្ញុំនៅក្នុង shoot មុនដំបូងគេខ្ញុំសូមលេងជាមួយតែ orange ទេនៅក្នុង orange នេះខ្ញុំយកវា10ទៅអូខេខ្ញុំតម្លើងវា10អូខេ10មើលទៅវារៀងលឿងអញ្ចឹងខ្ញុំសូមតម្លាក់វាវិញតិចតម្លាក់5តិចអូខេតម្លាក់ត្រឹម5មកតបមកទៀតខ្ញុំចូលទៅកាន់ saturation នៅក្នុង saturation នេះគឺយើងអាចតម្លាក់ពណ៌ក៏ដូចជាតម្លើងពណ៌ផងវាបានអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះខ្ញុំសុំតម្លើងជាមួយនឹង orange ខ្ញុំតម្លើងវា5អូខេខ្ញុំយកវា8អូខេ
តឡើងវាកម្រិតប៉ុណ្ណឹងអូខេបន្តមកទៀតខ្ញុំតឡើងជាមួយនឹង orange អូរ៉េនខាងលើសុំទោស yellow អូខេខ្ញុំតឡើងនឹង yellow ខ្ញុំទាញឡើងទៅតាមមើលទៅពណ៌អាវក៏ដូចជាពណ៌កៅអីផងយើងវារៀងលឿងអញ្ចឹងខ្ញុំទាញមកល្មមមកយក22ត្រឹម22ហ្នឹងហើយហើយប្រហែលជាអ្នកទាំងអស់គ្នាឆ្ងល់ហើយរូបខ្ញុំមើលទៅហេតុអីបានទៀងពណ៌វាឆាតឆាយម៉េះទីទៀតអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងឃើញថាពណ៌វានឹងធ្លាក់វិញអូខេអញ្ចឹងពេលខ្ញុំទាញបែបនេះហើយនៅក្នុង green នេះគឺខ្ញុំទាញវាឡើងដែរខ្ញុំឡើងវា5អីទៅឬក៏6អីទៅអូខេខ្ញុំយកត្រឹម5អូខេអញ្ចឹងពណ៌យើងរៀងដិតថ្លារៀងដិតហើយប៉ុន្តែវារៀងដិតខ្លាំងអញ្ចឹងបន្តមកទៀតខ្ញុំចូលទៅកាន់ color នេះគេហៅថា color grading នៅក្នុង color grading នេះគឺខ្ញុំលេងតែនៅក្នុង shadow ទេអញ្ចឹងនៅក្នុង shadow នេះខ្ញុំចង់បានវាជាពណ៌ខៀវខ្ញុំអត់ចង់ឲ្យវាបែកលឿងបែបហ្នឹងទេអញ្ចឹងខ្ញុំតម្លាក់វាត្រឹមខ្ញុំយកពណ៌ខៀវយក212អូខេ212អូខេបន្តមកកន្លែងនេះសាប់រេសិនយកវា7ឬក៏8ទៅឥឡូវខ្ញុំយកទាញវាឡើងទៅមើលទៅមើលតាមកម្រិតពណ៌យើងទៅអូខេខ្ញុំយក10ហ្នឹងទៅយកគុតធំហ្នឹងអូខេបន្តមកទៀតជាមួយនឹង luminate ខ្ញុំចង់ឲ្យ shadow ហ្នឹងរៀងដិតបន្តិចអញ្ចឹងខ្ញុំទាញ luminate ទៅលាក់ពណ៌ណាពណ៌ shadow ផងយើងខ្ញុំទាញទៅលាក់វាត្រឹមអូខេថាមក2ហ្នឹងទៅអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាបានឃើញវិញរៀងដិតជាងមុនយើងមើល before after នេះឃើញទេរូបភាពនេះរៀងមើលទៅវារៀងបែកបែកផ្សែងរូបភាពនេះរៀងដិតជាងមុនហើយពណ៌វាក៏ដិតជាងមុនដែរអញ្ចឹងយើងនឹងចូលទៅតម្លាក់ពណ៌វាបន្ថែមទៀតដើម្បីឲ្យរូបភាពផងយើងវាស្រស់ស្អាតជាងមុនអូខេបន្ទាប់មកខ្ញុំលេងជាមួយនឹង color grading នេះរួចរាល់អ្នកទាំងអស់គ្នាចូលទៅលេងជាមួយនឹងកន្លែងនេះកន្លែងនេះក៏អ្នកទាំងអស់គ្នាកុំភ្លេចដែរបើសិនអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រើលែនក្របអីអ្នកទាំងអស់គ្នាគួរតបើកវាដើម្បីឲ្យវាភ្លឺគៀនគៀននេះបើសិនអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រើលែនដូចបែបនេះទេមិនបើកក៏បានដែរអញ្ចឹងយើងបើកវាមកហើយចំណុចមួយនេះប្រហែលជាអ្នកទាំងអស់គ្នាធ្លាប់ដឹងហើយតែសម្រាប់បងប្អូនថ្មីថ្មីមិនទាន់ដឹងច្បាស់ពីកន្លែងហ្នឹងអញ្ចឹងនៅក្នុងវីដេអូក្រោយៗបើសិនជាមានបងប្អូនណាគាត់សំណុំពរខ្ញុំបង្ហាញកន្លែងហ្នឹងខ្ញុំនឹងបង្ហាញតែសារតែកន្លែងនេះវាអត់មានអីពិបាកអញ្ចឹងណាអូខេអញ្ចឹងនៅក្នុង Active នេះខ្ញុំមកលេងមែនទេបន្តមកទៀតនៅខាងក្រោមនេះក៏អត់មានអីពាក់ព័ន្ធដែរអានេះគឺកន្លែងទាញរូបភាពអីយើងផងយើងទេហើយនៅក្នុង Effect នេះកន្លែង Green ហើយនឹង Vignette អូខេអញ្ចឹង Vignette នេះគឺយើងទាញក្របឬក៏ភ្លឺគៀនគៀនបែបហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំសូមយក0ហើយបន្តមកទៀតគឺចង់ក្រោយគេគឺកន្លែងនេះកន្លែងហ្នឹងណាកន្លែងហ្នឹងក៏វាជាកន្លែងមួយដែលចាំបាច់ក៏ដូចជាកន្លែងមួយដែលយើងអាចទៅសេរីស្រង់ពណ៌សាច់ផិនយើងក៏ដូចជាពណ៌ផ្ទៃខាងក្រោយផិនយើងឬក៏ពណ៌កអាវអីផ្សេងផ្សេងបានផងដែរអញ្ចឹងខ្ញុំចូលទៅកាន់ collaboration អូខេនៅក្នុង collaboration គឺវាមាន3ពណ៌វាមានជាពណ៌ក្រហមហើយពណ៌ green ហើយនិង blueអញ្ចឹងណាអូខេអញ្ចឹង color ទាំងអស់នេះគឺជា color RGB ដែលគេនិយាយអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំមុនដំបូងនៅក្នុង red នេះខ្ញុំសូមទាញវាឡើងជាមួយនឹង hue ខ្ញុំទាញវាខ្ញុំទាញវាឡើងតិចទៅដោយសារតែផ្ទៃមុខរបស់យើងមើលទៅរាងក្រហមខ្ញុំទាញវាឡើងតិចយកវា20ហ្មងទៅគុតហ្មងទៅអូខេអញ្ចឹងវាបែកមករាងលឿងហើយអញ្ចឹងបន្តពីវាបែករាងលឿងខ្ញុំសូមដកវាបន្តិចមកដក8អីទៅអូខេ5បានហើយអូខេលើសហើយដកខ្លាំងពេកវារៀងឆ្លេកឆ្លេកសំទោសអូខេឥឡូវបន្តមកទៀតយើងចូលទៅកាន់ green ក៏វាបែងចែកជា2ដូចគ្នាខាងនេះវារៀងបែកទៅពណ៌លឿងហើយខាងនេះបែកទៅជាពណ៌បៃតងចាស់អញ្ចឹងខ្ញុំសូមទាញវាឡើងពេលទាញវាឡើងវានឹងបដូរពណ៌បដូរពណ៌រូបភាពផងយើងនេះដោយសារអីពេលយើងទាញកន្លែងនេះឡើងទៅពណ៌រៀងលឿងហើយយើងយកពណ៌បៃតងយកចកត់នឹងលឿងវានឹងបែកជាងជាពណ៌ផ្សេងអញ្ចឹងខ្ញុំសូមទាញវាឡើងតិចមកអូខេឥឡូវខ្ញុំទាញវាឡើងបន្តិចខ្ញុំមើលទៅលើរូបខ្ញុំអត់មើលទៅលើលេខទេសុំទោសអូខេបន្តិចទៀត
Ok, tầm 50. Ok, như tầm 54 năng tới. Mình chứng này các bạn bạn khơi nhé, nên lượt tìm một phần con lọc rồi con của một phần dưới riêng bài từ chỉ bộ cả chút mà tích. Ok, mình chứng và tốt mà tiếp em lên chung mình đằng sau đây sẵn dùng làm bộ về tích móc mình tích bạn ấy nhiều tầm 4 năng bạn ấy. Ok, buồn được gặp pram đó, nhầm vô pram có mọi về đấy có bá, ok chẳng nhầm vô pram hay cho nó mới tiếp cái dương ai clap đầu po nó bàn được nế cứ blue blue bây dương vô cả po là cái này thả bay chờ cái hạt thả bay po cả chụp nâng tịt tịt chẳng á chẳng dương ai clap đầu po cả chụp nâng oi mới tới riêng ở chỗ chỉ là cái này po bay mình được phần dưới chẳng dương tiền như lang tới dương cho cọt mình là dương vô po thằng bay nó cho cọt châu khí thật ta vì tranh po bài nà chẳng nhầm tiền vì là mình thích bán ấy ok là xong bay thằng đó nhầm đặt pram thằng đó ok nhầm lang trăm pram thế chẳng nhận được bạn khuyên tìm một phần quà đấy cứ về riêng bay riêng có hóm hay còn mình sẽ có hóm khoảng đấy chúng và tạo một tiết nhầm tiền ở separation thì lệ separation cứ chỉ phép ru này po có đôi chỉ phép ngọt này po phần dương chúng dùng tỷ lệ với máu ok tỷ lệ tiết tiến khi khi nhập po có hòn có riêng sral po po bài toán có riêng sral po lương phần dương có riêng sral đấy hãy sral mềm sral bạch chứ nhé cứ sral mà là mồm sạch chúng dùng tiền máu là nhầm tiền với tỷ lệ ta tam đang tới nhầm tiền cũng là tiết ok mình tích tiền tới ok nhầm vô đại đó sai phạm tạm đó ok và nắng chân này có nên khơi nháy ní dừng mở before before phần dương thế before phần dương hay ní after phần dương cứ vi play khní hai cái lỡ to riêng play khní đài hồi bộ bài bộ lương phần dương cứ vi riêng nạch khăn mình tên chẳng bảo vệ nơi tại tớ có đôi chì này tụi không đi cho ngoài về riêng khiêu thì tiết nhưng ai à, châu tự lên viên tịch tiết bán dương châu tự lên cho mùi nâng đi tới nâng ở này cái ở bị dịch phân dương máu hay nhập đỏ lại những tịch tiết đỏ cho mùi đang thêm rồi chớ ok nhập đỏ viên tịch tiết máu tịch tiết ok đó phần nắng ok kênh vi riêng ở bộ bài kiểu ấy hay bà sân chìa nét ngọt nia kết thả vi riêng kiểu kiểu lang được gọi đồ chìa lương nơi tờ lương chẳng nét ngọt nia anh đọ được gọi tờ lạc với bạn chẳng xin mẹp nhóm nhóm kết thả vi riêng ở kiểu tích chẳng nhóm tiền vi làng tích nó ok nhóm vô cũng đặt phần nắng mà là mố ní before ní after ok kênh play chế ok ni play giấy chấm dương chân ao rụp thịt phần dương mưa tơi vừa riêng ở à trên bồn bật hàn tiết nên tao ngọc này à cho tao căn cái là mình sớ đời sau tao dương tiền cho tam tao nạm tình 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 tích hỏi bắt đầu máu bị dương vô vì bật hàn có đôi chuyện đỏ viết tao tam cái là phần dương dương một ai tiền mà đón hơi sầm rạch nó tiền cứ dương tiền vì tao tam sầm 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 cái là cứ dương ở đây vô cái lớp xây cái đôi chuyện ở cái preset xem xem cho mà chạm tới với tới group group thì ở đây cứ dương tới tại pra cả tiền đây có đồ chỉ vô preset phần kênh thì tới dương vô mà này thì anh ứng xem preset có đồ chỉ bom ôn vô preset nè na cái đó vô mà pra cứ viết tay để kho chỉ một những group hiệp phần dương ngay vì ở tới chỉ một những group hiệp phần dương thì ok chẳng ní nhóm tiền bật phần đăng hái chẳng nhóm xong là lại nên tí tới nè orange nhưng ta làm bình tĩnh nó đồng bởi ở sạch phần dưỡng mưa tờ riêng so hói bài lương có đồ chì chỗ bò sạch ok phần đắng nế phần đắng ấy hay nhầm cho tất cả khơ hình tí tiết nhầm tờ lẹ chứ mùi nâng xa đồn tích đồng bởi về riêng đất bà em dạ ôi chụp lại nịp bát mình ok nế phần đắng ok nhưng cái tháp bằng nắng rồi rồi lại xa đấy hay nè tầng ốc này mưa từ lửa video phần nhóm bài chỉ mưa tới vừa riêng
ai chỉ so được cả đồ chỉ mơ tới hiện khiêu chẳng là tay mềm nhóm nhưng mơ tới đoạn ấy thế hay thì lại đi làm tiếp cũng mới bị khiêu về ok bản nắng ok bản nắng rủi ro hay hay chỉ mỗi tên một con của nó bà sân diện này tôi học này cơ tha ô quạt hiện mau tìm một con này hiện lư chiến nên tôi học này ai châu tôi lên bị bật thám nhưng châu tôi lên chỉ mỗi nâng mắt khi như máu hay dùng vô select people dùng vô select people là máu vì nâng lột ở dương ai select tôi lư mình mui mình đẹp mình đẹp từ tam dương trong bàn chẳng nè ok chẳng chăm tít chăm mọi việc đào rủi ro sẵn để xa tại nơi việc tiền làm việc chăm tít tới hay bên nhom vừa nâng hại ót nhom nâng copy cái là ATP nâng dẫn đạn thì bấy cái đồ chỉ ở tim mùi phần dương hay tim mùi phần dương về riêng hiện bài sai bài thì tôi chẳng dương ai cho châu từ này về bậc thầy mình chẳng cho mưa về rồi đó sẵn ok nhưng châu từ can people còn lại nhờ cô có lót nhưng sẽ lại từ lời ru con chân tới ok hay vì tranh bạn đi ấy cứ vì chia chấm nói môi môi mà dương rồi đôi chỉ body skin cứ chỉ còn lại skin same same nhỉ cái nhát còn lại chẳng có đầy chẳng chỉ đàng hai cái này nhóm vừa có phê đợi xa tại nhóm trong rồi ta lượt tìm một quạt chắc nhóm thích lượt lạnh đi máu phê skin đúng không ok nhóm create hay nhóm zoom rủ quạt mơ một tí thật không hạt lại ngã dương bật thèm xung tốt về rụt tích ok này chẳng đôi kỳ lại chào mấy nắng vì riêng khoa khác dương ai chờ bật thèm với bán nhóm bột ma máu hay dương vô một cu với máu vì chọp tích xong tổ chăm tích vì chọp ở màu này nhé vì chọp xuống mà chẳng nhầm đỏ ảnh một chén sẵn anh nhầm đỏ xuống này một tiết ok hay nhầm xuống và nâng máu hay nhầm vô cả đỏ đây là đi cháu vô là anh bác thân nhóm vô mà cu là anh cháu đời nhầm tập thêm bộ tự lửa cái này để nhầm cho ngài vì smart này chẳng hả ok bằng nắng lại nên tích tiết ok bản năng chẳng bắt đầu bình nhóm thêm từ lửa bò năng rủi đoàn hóa dương ai tiền bị lên bàn và sân dìm một con gọi dương phân dương riêng ở khám ai dương ai tự lẹ contract tích tới đầm bầy của mọi việc khám ai biết vì dương tự lẹ contract cứ cả lãnh phiếp khám ai nâng rồi có đồ chìa phiếp là ngật từ lửa tình một con quát với riêng tranh mà riêng so với nhé hay dương tiền thêm và lệnh năng tích tới này mời nhóm bật nét lại mình tích mình chẳng dừng tìm thêm tích tiếp ok bật nét ok đã sang tại nhóm tiền tích bịt bịt và sân dưới nhóm tiền kháng nè hé nhé mình chẳng về bây giờ tiền kháng vì ai đang lưu chuyện một con gặp mồm mình chẳng nhóm tiền mà là mồm mồm từ bạn ấy ok và nắm hay nhóm cho ta can setting mình ok hay bật sân chỉ lưu bóng bóng lưu lên ấy có xong mà chia sẻ bóng đã xa tại khmui nhóm còn nơi ground còn lên ok chẳng nhóm nâng copy cái là rụp hiệp bởi nếu ta đã chỉ mùi nâng rụp hiệp tí bay phần dường chẳng nhóm nâng copy cái là bị rụp hiệp tí bay phần nhóm do ta đã nâng lờ rụp hiệp tí mùi cái đó chỉ rụp hiệp tí bay phần dường chẳng dường chạch select móc ní hay select là tí mùi một tiền móc hay dường chạch mọi sẽ đáng hay dường dọc biệt đi ok hay tỏ móc nhóm dọc ok này rụp thì bay phân dưỡng khi nhận đạch lương được nế hay còn đại dương sẽ rõ về một tình tích tiết tới đôi chìa sọ nâng riêng đất có đôi chìa bò về riêng tư ấy nè tôi ngọt nếp thay một tờ nam tờ tam mà xong tốt tờ tam ca mơ phân nè tôi ngọt nế chẳng xin mẹp nhóm
tờ làng xa đồ một tình mà ok xa đồ ní cứ dễ tới nhóm trong bà chạy lại xa đồ năng đài xa đồ mình bà con thay dương tiên làng tầng ngọt tì xa đồ bê khá dương thờ tiên tờ lẹ đầm bầy ỏi sọ phân dương về riêng khám áo vì mình mẹn chỉ khám áo đất mình này khám áo mến tay khám áo xa vì ọt khám áo đất á vì khám áo xa hồi xe mẹ bà lết vì khám áo tay vì khám áo đất chẳng dương ai tờ làng vì đầm bầy vì phứ hồi dương tờ lẹ xa đồ đầm bầy ỏi vì khám áo xa lẹ ngọt chẳng á thế chẳng rụp hiệp thì bì phần chất thì bày phần dưỡng cư nhung kịch hà viên mà làm bộ hỏi bà sinh chìa riêng khiêu thích nhầm tiền lãng ok nhầm tiền về làm phần nắng làm bốn hơi một con của lót dường chặn được nhầm thương mình tới nhẹ trăm viên tình máu trăm tí tới ok chẳng dừng vô một con lọc phần dưỡng bình máu này dừng vô lừa con lọc phần dưỡng hồi cái tỏ máu dừng select từ lừa tìm một phần quát dừng vô lại phải skin đường máu hay nhung create ok và bảy mod lại chào ấy nhung cho là cu nát bởi xin thì nè tặng học đi chọn cu và tháng của cu tới chẳng nhung vô phần nắng ok nhung ta làm sao đồ một tích hồi ta lẹ contrast tích đồng bày của mọi việc không ai được ok khuyên tên một phần con lòng phần dương riêng lưu dương bốn này khẽ này đòi mình thà lại ru mình thà cầm rà rò phần dương tê cư việc áp đẹp mây vì bằng thay chỉ phân xâm bạc nâng cư vì lọ lăng mình tên mẹ này đã cài ru phía bó nè hay mẹ này cài ru phía tròn tròn ấy nhưng kịch thà phở nâng có viên mà dạng đài vì nghe sử đòi sơ chô tức nông Photoshop dương ai cài mà prái cư hai xâm tầng ọ tạm đồng ok mình chẳng ní nhóm dọc cũng rất tân nắng hay dùng một before after nè nhé khó khăn đàm đồng lại khó khăn đàm đồng lưu ấy nè ta khó khăn ai bật thay việc tiết bàn ok ní nhóm dọc bật phần nắng hay bật tỏ mà tiết nhóm cho tự can rụp tì mùi phần dưỡng nhóm cho tự can rụp tì mùi phần dưỡng khơi nhé nên ta khó khăn khơi nhé rụp tì mùi phần dưỡng riêng bạch xài hay riêng lại ní riêng mưa tới riêng bà lờ riêng ấy chẳng nè chẳng bây giờ tiên máu mình thả cái ai ấy có việc riêng ở slate đá cho nhóm xong mà lên người ta tạm đồng tiền còn ca lên phân nhóm cứ nhóm ta là chỉ contract là mình thực tiết đồng bày riêng đất hơi tự lẹ ở cái này để ra thì bị lưu lắng cho nhóm tự lẹ hai lái nhóm tự lẹ bị máu này hé phân năng về nhóm tự lẹ phân năng rủi ro là hai nhóm cho mình tự lẹ chỉ mua nâng blank thực tiết đảm bảo riêng đất chương 4 ok riêng đất chương 4 thì giấy ok khi riêng play bị before phần dưỡng hay đi after chẳng bắt đầu mất tiết ở vậy để nhóm trời thua nó cứ nhóm cho từ chương mùi những mặt hình hay nhóm vô background tại sao tại dưỡng chẳng thua background phần dưỡng riêng lần ngất chuyện subject phần dưỡng ok bây giờ lại từ lưu background phần dương hơi hay nhầm đỏ highlight thịt máu nhầm đỏ vai thịt máu đỏ vai vì tôi chỉ cầm mày chẳng nhầm đỏ tế nhầm đỏ xa đầu mình hơi từ làng contrast ok đỏ sponsor tít này khi nhu cầu phim background phần dương riêng đợt cái đồ chỉ riêng lần gần trên sắp chạy phần dương chỉ muốn hai bắt đầu tiên nhóm vô cái lệnh bột này hay nhóm vô sẽ từ lửa subject đầm bầy dương cài từ lửa subject phần dương chẳng subject phần dương với riêng từ contrast chẳng nhóm xong tiền contrast máu này thì từ contrast nhóm tiền contrast hay nhóm từ lệ play xong tốt từ lệ sa đấu ok từ lệ highlight thì máu hay nhóm từ làng form thì ok phần nắng chẳng ní khi việc học lại bị rụt môn chẳng ai ấy. Ok
Nhi cứ chia ở vậy đại dương thời cái có đôi chia setting mà chúng luôn đại dương thời cái chỉ mới nông rụp hiệp đại dương thọt mau riêng bạch sai bạch nâng có đôi chia riêng po lương đôi đại nè tặng ngọc này khơi nhá nè khé rụp đại rụp nhóm cài từ bốn khé hay ni cứ chia rụp trong cao đại nhóm bàn chạ po này rụp tìm mùi rụp đại nhóm cài từ bốn từ lửa po rụp tìm bảy phần dương chẳng hạn ni vi riêng từ lưỡi có dương ai thay mi bàn này thế này hả chẳng đi chỉ setting mà chỉ muốn hay là ngọc này ai mơ chỉ video năm một đòn hai một đòn tiết của bạn đấy đòi dương chẳng đăng thì setting được ngọc nắng hay bờ nhưng cái thang nhưng đã setting nắng nơi thằng trong video mới nắng đồng bây này ngọc địa bàn đăng bị setting về mùi muối. Okay, trong video mình đi nhóm biên tài và phần đăng hay cảm xúc ở con đường này là bạn tạm đăng tôi xin video mình đi tăng video mình đã cho phòng đài hay nhóm sẽ cầm thao video mình đi nâng ai chạy mình lấy tất cả nè tăng ngọc này chìm sẽ bóng ổn thầm mây để có riêng cài rụp chìm mùi nâng rụp hiệp rộng ca đôi đại nhóm bằng hành mùi này phòng đài hay nhóm sẽ cầm thao video mình đi nâng ai chạy mình lấy nâng setting mà chúng nó tất cả là phụ quát đăng bài phụ quát bạn đăng cản để cho bạn chẳng nè. Ok, hay xin mẹ bóng ổn thầm mây mình toàn bạn cho subscribe nâng sinh nhà cả đăng này channel YouTube bằng nhóm bế complete chui cho sinh nhà cả đăng cả đôi chia cho subscribe nơi channel YouTube bằng nhóm đăng bày cho tụi ba nơi channel đăng thamay thamay và thèm tiết hay bà nè tặng ngọc này mình xâm nổi cả nè tặng ngọc này ai cho ta comment nâng khang trong video mình đi bán khi nhóm nâng chia dìm cho lại top tất cả nè tặng ngọc này bình xin mẹ bóng ôn thamay thamay nâng khả nông Facebook bình có xô mà chui cho nơi follow page bằng nhóm nè mùi phòng đài. Ok, chân xô mà con. Sống trên một lý, chúc nế, nấu video cài.